anak batuk tapi dibiarin aja. Hati-hati, batuk yang makin berat bisa bikin napasnya sesak dan anak jadi makin rewel. Kadang tubuh kecil mereka butuh bantuan untuk melegakan pernapasan. Nebulizer membantu mengencerkan dahak, membuka jalan napas, dan bikin anak bernapas lebih lega. Prosesnya cepat, gak sakit, dan justru bikin mereka jauh lebih nyaman. Jadi kalau batuknya gak kunjung membaik, jangan tunggu parah. Nebulizer bisa jadi pertolongan pertama yang aman dan efektif untuk si kecil.